Bugün sizlere drone videolarına geçişlerdeki o boğuk ses efektini anlatacağım. CapCut'la yapmak çok basit. Önce drone sahnesine, dış mekana veya kullanıma göre su altına geçen o sahne bölümüne gelelim. Sesimizi geçişten birkaç saniye öncesinde bölelim, sonra da drone videosunun biteceği sahnenin birkaç saniye sonrasından bölelim. Böldüğümüz sesi alt frame'e taşıyalım. Bu taşıdığımız sesi birkaç saniye yine başlangıç ve bitişinden uzatalım. Sesimizin her iki yanında gördüğümüz noktalardan içeri doğru çok az çekelim. Bu bize fade in ve fade out efekti sağlayacak. Üstteki sesin kesildiği yerlere de noktadan tutarak fade out ve fade in efektlerini verelim. Sonra alttaki sesimiz seçiliyken sağ üst menüden ses değiştiricisine tıklayıp aramaya su altı yazalım. Bu efekti seçip güç ayarını 75 yapalım. İşte hazır. Daha fazla içerik için abone olmayı unutma.